Halo guys, balik lagi bersama aku. Di video kali ini kita bakal melanjutkan quest story si Mizuki. Yo, gimana keseruannya? Let's go. Oke, di sini kita bakal lanjutin quest story-nya si Mizuki lah ya. Karena memang questnya ini lumayan seru. Banyak sih yang quest yang seru, tapi kita pilih Mizuki dulu karena paling pojok ya. Kenapa pilih yang paling pojok bang? Suka-suka saya. Kalian diam. Oke, mungkin dekat sini. Sabar. Nice. Mungkin ini videonya nggak bakal lama ya, 20 menit aja guys. Nah, aku ada hal yang harus aku kerjain juga. Lagi udah mau deket-deket lama ya kan. Pokoknya lumayan sibuk juga lah Desember ini. Ini selamatkan siapa tadi? Aku udah baca dikit tadi. Ini kan tempatnya yang dikasih Miko. Kenapa Mizuki? Sudah kalian juga setelah tahu apa masalah kedua orang pasien. Jadi sini murid. Kita cuma punya petunjuk sampai sini. Kalian sebenarnya sudah memimpin penyerangan ya. Aether. Oh, domain. Boleh. Kita usir bawa anima sama elektro. Persetanan dengan semuanya. Aku bawa Mafika jedor. Dor langsung. Belum tahu merasakan nuke damage. Yo, animasinya, Bung. Infinite Castle kah? Infinite Castle. Yo, waduh gila. Nuansa Jepang Shogun gini. Waduh emang. Jangan jauh-jauh dariku. Aman. Wih, kita pakai Mizuki guys. Let's go. Ini BL5 standar sih. Ini singnya kah? Bintang 5 sih bener. Oh, Nemo. Pakai finish fan gitu pokoknya. C3 gelo. Ini yang paling pakai apa sih? Ultinya bukan ya? Tapi skill 2 nya. Pakai kipas. Yo. Ini hampir sama kayak Sucrose ya. Oke, panseteknya gitu. Kita review dikit lah.
ってるさ。Ini air. こんなところに待ち伏せ。どうやら還元されてないみたいだ。Siap. 夢か。Enak banget pakai musik. Lumayan lah, lumayan enak. やはりいらっしゃいましたね。 Makanya kau juga. 夢水木さん。おや、江村中也。やっぱり君だ。こいつがこんな律儀なやつだ。もうその名で呼ばないで Tolong くだ jangan panggil さ aku い。 dengan 負の感情に支配されていた過去はその感情とともにとうに捨てたのです。すべての負の感情を消すことなんてでき Tidak ない。 cara apapun untuk 君が今 melenyapkan 経 semuanya. 験してることはただの偽りに過ぎないんだよ。 Yo, 面白い言い方ですね。 ini genjutsu kah? 何笑ってんだよ。人を苦しめてるってこと分かってるのか。 Sudah makan korban. 苦しめてる？どう思われようと構いません。あなたたちに理解されずとも私はあなたたちを理解しましょう。 Meski aku tahu kalian tidak bisa menerima pendapat. だこいつ態度は柔らかいのに。 Ini kayaknya 夢水木さん。 uh, ご覧の通り、 Sheep 私の and 心の bukan は完全に Wolf 解 in 消さ Cat れて Shape. います。 Nah gitulah. あなたが下した診断はとても複雑な Pernah ものでし mencoba. た。すべては私が無能な人間であるがゆえに Betapa rapuhnya seorang manusia, aku tidak bisa melenyapkan ketidakmurnian emosi dengan hanya mengendalikan か diri. つての私は Hidup ini penuh amarah dan takutan. 感じていました。 Takut bahwa aku tidak layak menerima perhatian orang, marah ketika mereka mengalami. Kayaknya sakit hati banget nih Emura. Tapi ingat, 周りからは見放されました。でも今は違います。私はもう恐怖と怒り tidak を ada 感 rasa じる takut. ことはありません。 Tidak lagi murka, durjana, tidak. 喜びのみ。 Aduh, 心の問題に対 kalian し baca て sendiri lah ya. 独特な見解を持ってるみたいだね。なら今回はDengan もちろん senang. 構いませんとも。 Oh, kenapa Ether? 最初の物語の主人公はとある兵士。彼は自分の怒りを抑えるこ Ini とが main できず、 kasus-kasusan. よく衝動的に。怒りを捨ててしまえばいいでしょう。穏やかな喜びを得られます。二つ目の物語の主人公は漁師だ。魚を取ることで生計を立てる彼はある日波を恐れるように。恐怖を完全に忘れればいいでしょう。すぐに漁師に戻れます。 Setelah itu dia akan kembali ke laut. 残念ながら両方とも不正解だよ。ほう。兵士の怒りは彼の心情から来るものだ。それは彼を衝動的にさせたが、同時に彼の正義感でもあった。全ての怒りを失った後、彼は犯罪者たちを見逃すようになり、兵士の職務を全うしなくなった。漁師は波に恐怖を感じることで慎重かつ理性的な性格を身につけた。それからというもの、彼が乗る漁船はほとんど事故に遭っていない。全ての恐怖を忘れた後、彼は最初の漁で船員全員の成果を無にしてしまった。不思議でしょ？
Menarik sekali bukan? 怒りは心情を守るための勇気となり、恐怖が理性として働くなんて。それは人間の夢は感情と密接な関係 Dari にあ mimpi る。 dan 私た sekian ち lama. 夢食いバクは長年夢と付き合ってきたことで、人間の人々の負の感情は消えやしない、永遠に存在するんだ。でも同時に負の感情が存在することで健全な人格を得られ Kondisi る。 kejiwaan manusia tidak bisa dikatakan 君 sehat. のしたことが彼らにどれほど深刻な影響をもたらし、実に興味深い理論ですね。 Aku あの ingat 二人のことを思い mereka 出し tapi ましたよ。 sayangnya ですが emosi yang 残 tersisa 念 dalam な diri が mereka ら adalah kebahagiaan. 健全な人格には負の感情が必要。冗談もほどほどに Ya してくだ begitulah kamu, さい。 sahabat sehat. でなければ昔の私が完璧だったというつもりです。負の感情の存在を受け入れることは Mengakui bahwa 別に emosi それら itu に支 bukan 配さ seperti れることを memberikan 意味しな memegang い。 kendali atas 人間のさまざまな benak dan 感情は kehidupan kita. 互いにバランスを取り合う存在なんだ。そのバランスが崩れてしまえば感情と感情の間に亀裂が生じる。暴走した怒りは理性 Tuh を dengerin guys, dengerin guys, dengerin Emura. 感情のバランスが Sorry 崩れて sorry guys. 私はかつて君は感情に支 Kamu 配され didominasikan oleh 故意に emosi. 他人を苦しめ Dalam た。 pengaruh emosi kamu dengan sengaja melukai 自分がもたらした苦しみを感じ取ることすらできない。これから下す診断は失礼に当たるかもしれないけど、君の人格は真逆と言えるほど変わった。でもどちらも悲しいまでに哀れで常軌を逸している。 Hah, kamu lucu 実 sekali. に面白いですね。で Menarik, すが tapi tidak い ada や gunanya. する必要はない。全く不愉快などではないのだ。あなたの無礼を許しましょう。私は今の自分が完璧な存在だと知っているんです。その最たる証拠も持っています。あなたは悪夢は負の感情の蓄積によるものだと言いましたよね。しかしこの力、これによって証明されることは一つ。 Dalam diri そ sudah う、負 dilenyapkan. の感情が消えたと Kadangkala いうこ emosi と itu です。 bisa bikin kita jauh lebih baik loh. 残念だけどここが君の悪夢なんだよ。 Kita sudah ada di dalam mimpi burukmu. な Kocak nih. 入ってからずっと不思議に思ってたけど、道中私たちが Nah, 遭遇 yang した kita 敵 temui は adalah pewujudan dari 彼の emosi 負の negatifnya. 感情が具現化したものだよ。一体どういう。君の感情を消せるといったその存在は単に君から負の感情を隔離させただけなの。君の触れられない潜在意識の中に君の状況は他の被害者たちよりもっと危うい。自分が悪夢の真っ只中にいることすら笑えるな。 Mensirai. これは恐怖か。いや違う、そんな感情あるはずが。ただの冗談だろ。 Ini bukan mimpi. 後ろからな。 Harus やはり見破るか、我が天敵よ。 Yo, siapa itu? Siapa itu? こやつの感情を包む前は Lihat pandangan persiapan matang. だというのに。やっぱりね。 Sudah kuduga. なんだこいつ。ムマ。 Apa? 大昔に稲妻をばっこしてた妖怪だよ。私たち夢食いバクは Kami para Yumekons bagus suka makan mimpi buruk. ムマは人間の悪夢に寄生する種族 Sekarang なんだ。 mereka tinggal di 相 dalam 入れない mimpi 存 buruk. 在でね。前に旅人から奇妙 Aku な夢 dengar の mimpi 話を聞い bercerita た mimpi 時、 aneh. ただそうでないとはいえ本当に過去の旧敵を目の当たりにするなんて。 Sekarang seharusnya mereka sudah lama punah. 改めて名乗るとしよう。我 Maksudnya aku. 黒夢、 Namaku Kuroyume. 貴族の最
Dan aku adalah salah satu karakter yang tersisa di 久し kaumku. く聞かなかった名だけど、一体どうやって生き残ったの？ Pada era dulu. Tapi kamu adalah musuh-musuh yang ditakdirkan untukku. Nah, mau dari takdirin untuk musuh bebuyutan dari sananya. Tapi sekarang cara menghidupkan kaumku dan kalian tidak bisa menghentikanku lagi. Kenapa ya murah? まずい。早く追いかけよう。 Ya murah. Kenapa ya murah? Kejar. Oh, sini. Sabar. Sabar guys. これは拒絶の感情だね。なんて強烈なの。急がないと。 Yo, ini disuruh ngapain? Duh, ada chest tadi lumayan dapat 5 primogem. Oh, lewat sini. Nih, wih, Infinite Castle. Kita demo Slayer, kita jadi ice. Kayaknya bisa deh kalau dorong gini langsung. Kita jadi Rengoku. Tapi ini cewek. Udah biar dulu. 周りの道がおかしいぞ。彼の感情がますます抑えられてくる。 Ya, jatuh pula. Kalau ini bisa terbang ternyata. Kayaknya pakai Mafuika aja daripada Mizuki. Oke, sabar. Set, nice. Naik cepetan. Langsung aja lah. Patrick cepet. Yuk. Aman. これでもう逃げられないはずだぞ。うわー。 Ih, よかった。みんな気を。 kena jebakan sialan. 大丈夫。一応私の Sebagai 力で mantalan ketika kita jatuh, semua baik-baik saja. 問題ないぜ。この程度の高さやっぱり隔離されたね。 Sudah menguasai kesadaran penuh. 水木、一旦目を Apa 覚まして mungkin lebih gampang kalau kita bangun あいつを sekarang? 捕まえるのはどうだ？いや、 Eh, ここに入 Ingat る bahwa 前 yang に嗅いだ tercium 香り waktu を覚え masuk てる。 tadi itu cara あ si れは monster ママが memancing 夢 orang と ke dalam 誘 mimpi. うための手段でね。 Setelah masuk kita tidak bisa 本 keluar 体を sebelum 倒さ menumpas ない wujud かあ aslinya. いつが江村昼夜の悪夢に寄生してる今。 Emura. 悪夢を？ Emura jadi Wahda doang guys, kasihan banget Emura. この悪夢ってきっとすごく。ママはすでに多くの Monster 人 ini 々 sudah に影 terlalu 響を与 banyak えて memakan きた。 korban. Kita harus hentikan. ちゃ Ayo, んと準備したって言ったでしょ。それに kita gagal mengejar. Tapi ada titik terang. Kita bawa 追 masuk いかけ sekarang. てた時、少しず Kita, つ sekarang 彼の kita 夢 di の奥 lapisan 深くへと入った alam んだ。 bawah sadar inti. 潜在意識にある負の感情を Ini 熟 kayak 成させ di ると ini gak sih guys? Ini pas lawan Sker. Pas Noel kan si Nopal ketemu Sker. ここには Nui きっと villain Nui たくさん pokoknya の itu. 感情のか Top けらが DPS Hydro. その目的地 Tujuan 光 kemana? のある場所だよ。 Ke tempat orang itu. Oke, boleh. Kenapa? 俺が違うと言ったら違うんだ。 Kalau aku bilang ini salah, ini ya salah asal kamu paham. こんな目障りなもんを持って走る。重苦しいぞ。気をつけて。 Ais, かけら nyata. に近づく。静まれ。せい。 Ah, kepingan keramik. 作家だと。 Oh, bukan kertas. そんなくだらないもんを捨てて。ちゃん Kasihan amat. ここはまだ止まるべき場所じゃないよ。 Ayo teruskan Mizuki.
もう一曲どうだ。あいつ自分から Dia 来ねえ bis し、 di わざわざこっちから dia 誘 sih うのも biasanya な。 nggak pernah ikutan ya. ほら続けるぞ。あんなやつほっとけ。 Dia biarin aja す sendiri. ごく悲しい。ここも違う。 Oh dijauhin. あ、見えた。あそこに。 Ayo Mizuki. 夢療法。 Murah 彼の悲しみだよ。 sedih yang tak 人 berujung 間のさまざまな感情は互いにバ ada ランスを dalam 取り合ってる。 keseimbangan yang sangat rapuh. そのバランスが Keseimbangan 崩 itu れた hati 時、 kacaukan. 溢れ出す Emosi 負の negatif 感情 akan は lepas 制御不能 kendali. となり、やがて悪夢の Pada 源に akhirnya 変わる。 menjadi mimpi buruk. あのムマは負の感情 Dengan を確 mengumur 認さ emosi せること negatif でバランスを sepertinya ini 崩 lalu, した。だから lalu membiarkan こんなに membusuk. 強烈な悪夢を作り出せたんだ。 Makanya dia bisa menciptakan mimpi buruk yang mengerikan. 再びバランスを取り戻すには溢れ出た負の感情を処理しなければならない。 Harus dibuang dulu. それが Ah, jadi itu maksudnya makan mimpi buruk. パイモンは賢いって。次はどうすれば Habisnya 溢れ出 kemana? た負の感情を Aku perlu cari jalan memisahkan emosi negatifnya. Untuk itu aku perlu 悲 media しみは khusus. その媒体にちょうどいい。うまく制御できれば感情の波を落ち着かせ Kendalikan atas 情緒を emosi 整えるための助けになる。チュウヤ、泣いていい keluar よ。 semua, cuy ya. 泣いたら楽になるわ。 Nangis sampai puas. Terus cucurkan. その過程で制御不 Ini 能な akan 怒りや meluruskan 恐 rasa 怖、 takut dan amarah. 埋められない悔しさ、どうにもならない失望、溢れ出た負の感 Emosi 情は berlebihan 全 ini て akan 切り離され dipisahkan る。 dari yang lain. Semua itu sumber dari mimpi buruk ini. Ais, gumpalan ungu-ungu ini. Mizuki. 大丈夫。 Rasanya najis, tapi aku sudah boleh もう berbuka 数え makan きれ yang ぬ彼の beginian. ように一見救いのない人間でも思いっきり泣けば Dia sudah tidak 負 tertekan の感 lagi. 情の沼から抜け出し Sudah bisa naik sedikit 新たな lebih 一歩 tinggi を踏み出せ dari るはずだよね。 lagi dari keluar dari jurang チュウ keputusasaan. ヤ、そろそろお母さんここで待っているわ。チュウ Kamu ヤが出 siap? てきたら Aku ingin mendengar ceritamu lagi. Jadi emosi negatifnya punya Cuya itu ngumpul. Kenapa nangis? Yo, nyentuh. これで悪夢の消化は終わりだ。 Yo, 穏やかになったみたい。 tapi kamu menemukan satu jarak emosi yang berat. Kenapa? 本体が現れた。 Lawan aja. Tidak ada yang berubah. Cuma satu inang yang saja yang lepas dari genggamanku. Sudah terlambat. Aku tidak bisa dihentikan. Mataku colok aja pakai ujung sate.顔が曇ってるぞ。 Ayo. Yo, ここは Cuya ternyata di balik 辺境まで ceritanya 引きずり込まれたみたいだね。 punya masalah yang kelam juga. 辺境？ざっくり言うと Sederhananya ini mimpi di dalam mimpi. 稲妻の人たちのあのムマはここに隠れていたこ Monster とで itu bisa selamat dari keputusan kaumnya karena disembunyikan di tempat ini 水木、ここを自分の生存だけに適した環 supaya 境に作 dia り変え bertadi dan 同時に dia 分身 ingin を与えるこ mengadakan の場所 dirinya は全ての稲妻人の夢とつながってる。 dari sini ここを拠 dia 点に bisa mendapatkan 稲妻 belahan の人た diri ちの悪夢成功すれば確かに一族は復興を遂げる。 Oke, オイラたちの berarti 目標 kita は明 sudah 白だ tahu な。 kan harus ngapain. 倒すぞ。
sikat. 近づけば Mungkin そ kalau の核 kita を破 bisa 壊で mendekat き ke るかも intinya, しれないけど dia membawa semua mimpi buruk korbannya ke sini, melipatkan keadaan この kekuatannya. 数ともなると Menghadapi segini ヘ banyak ムラ中 sekaligus 也と同じ方 perlu 法じゃ無理だ pendekatan khusus. いい夢の力を Kita 借りる perlu 必要があ kekuatan る yang bisa menyaingi mimpi buruknya. Ya, kekuatan mimpi indah. いい夢 Ini adik kemana 勉強 itu? の中には迷子になった意識が Benar-benar 存在す yang る hilang. この中にきっと Benak-benak いい hilang. 夢から生まれた Mizuki. Yo mata Celestial. ここはもう無魔の領域になってる視線を避けながら進もう静まれ Nggak bisa. Susah guys. Kayak ke situ. Sabar. Mafik aja. Apa sih Mafuika? Enggak jelas. 夢療法 Nggak bisa. Harus Mafuika banget kah? Nggak harus Mizuki banget kah? 顔が曇ってるぞ Ini nggak nyampe awas. じゃあ行くよ響け格のね Langsung aja. 静まれ悪夢 Ulti. には飛んでいけ Juga Mafuika campur Mizuki lumayan oke guys. Baju Zero. 森の中でタヌキを追いかけ木に登ってオニカブトムシを捕まえる Memanjat pohon untuk mencari oni kabuto. 喜びを貸してくれてありがとう Terima kasih telah meminjamkan kebahagiaanmu. Ada master lagi kah? 顔が曇ってるぞ Sabar, kesini dulu please, nyampe. Kocak, hampir. Oke bisa. Let's go Mafuika. Let's 宇宙 go. で花火を見上げ感動を貸してくれて Terima あ kasih りがとう karena telah berbagi semangatmu dengan kami. Terima kasih Pak Zira. 力は十分集まった今なら Langsung aja kita この sikat 先に核がある mimpinya di depan. Pertarungan sengit menanti. いい夢の力 Kurang ini. 本音を言うと Kalau saja kita bisa cari lebih banyak, tapi yang ada di sekitaran sini cuma begini saja. つまりこれ Ayo, そうなの peluang kita sangat kecil. 50-50 kah? Guys. 静まれ Kasih dulu please, nyampe lah. Pas banget lagi. Oke, sabar. Oke. Hah? Mata kayak lu dong, Mak. Z sini. Oke. Oke, langsung.
まだだよ。 Oke, oke. 夢療法。夢の力を使って。 Stop. Stop, kita kurang dulu. Bantu. Kita kumpulin kita. Udah semua kocok. 顔が曇ってるぞ。 Oh, nggak enak buat aku ngikutinnya undang-undang. じゃあ行くよ。 Oke, let's go. Bisa lah. Kita berdua sama-sama menang. 君が与えてるのは本物の喜びじゃない。ただ潜在意識へと抑え込まれた負の感情は熟成を続け、君たち一族は力を得るために宿主の負の感情を常に。 Salah. Kali ini aku yang akan mengubah takdir kaumku. Hah? Dia nggak ngeliat apa pakai matanya. Dia tuh kalah. Tapi aku bisa memberikan keadaan itu manusia. Mereka menjadi ingat sempurna. Inilah jalan menuju kebangkitan. それは常軌を逸した哀れな Kamu 状態 sadarkan に apa 過ぎな artinya い ini? Kamu cuman pindah dari satu ujung ke ujung lainnya. Oh, sadar betul. Tidak ada. Tapi sayangnya aku tidak peduli sama sekali dengan beban moral yang kalian timpa ke atas puncak kalian sendiri. Kesehatan mental apa itu? Aku sudah menang jauh sebelum kamu masuk ke dalam mimpi ini. Hah? Kok bisa? Mizuki, kuat, ayo. Apa ini? Yo, what the animasi. まだ力が強くな Dia るなんて semakin kuat, tapi kekuatan mimpi indahnya sudah habis. 夢の力はもうでもこれ以上は Kalau misalnya masih keburu, kekuatan tidak akan cukup. Mizuki. Tapi tanpa tuntutan terapi mimpi Yume Baku, kamu kira ada manusia secara alami terdorong untuk menerima emosi negatifnya? Hah? Tidak. Mereka suka lari dari kenyataan, lupakan semua masalah, hidup dalam khairan dan で angan-angan. も私が心理療法士を目指したのは Kamu belajar dari psikologi. Mizuki. 旅人 Rata. Mizuki, let's go. What とい the うことだったんだ wallpaper? Rasanya jadi begini 彼 rasanya. がもたらす思い Kerinduan. 敗北がもたらす絶望冷たいショック Untuk す menghadapi れ違い ketidak. がもたらす後悔切ない後味最後は Dan setelah semua rasa ini, 甘 yang くて muncul adalah manis, semangat, dan 爽や harapan か baru. な味 Jadi itulah kenapa aku bisa Akhirnya mencicipi mimpi hajimete indah atta di toki. kali いい pertama 夢 kita を bertemu. 私に出会う前から Jauh sebelum kamu bertemu denganku. 君は逃げないそんな君が Mizuki, 長い旅の思い出を磨き上げて得た ayo kuat Mizuki. 私が心理療法士になったのは Mizuki, みんなが君みたいな人間になれるよう手伝うた kamu めなんだ harapkan. Ayo Mizuki. Let's go. Kamu adalah harapan baru. Kenapa elektro? Oh, resistennya. Sabar, lihat build-nya. Physicalnya make bonus dong. Artinya ini lagi.
kita lawan sini ya. 思いっきりその剣を振り下ろして Semburan. Dor. Shogun, aku pinjam kekuatanmu Shogun. Raiden. Rewel. Aduh, kenapa harusnya kenapa sewan? Ayo bisa ya. Sep, sep, ulti langsung. Sep, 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 sep. Oke. Kita kasih semburan. Dar. Mizuki, let's go. Mustahil. Hanya dengan mimpi satu orang kamu. Bagaimana caranya? 偽りの夢が Setelah 壊れ mimpi たら palsu dibuat あの被 hancur, 害者たちも aku 元に戻る pasti bisa memulihkan 君 semua たちの korbannya. 助けがなかったらひひこれ Jangan sungkan gitu dong. Akan menyusul para pendahuluku ke akhirat. Kamu まだ息があるのか tunggu, ada 水 suara の air. 音がするぞ Dengar nggak? まさか宿主を Membuat 操って sejenis alat di 洞窟に仕掛け bawah る air. つまり Artinya 俺たちの kita yang di dunia nyata akan 目 tenggelam. を覚まさないと Bangun. Kita harus bangun. でもどうやって Gimana cara cubit pipi? Enggak gitu juga. この高さなら十分のはず旅人パイモン Aduh, ayo Paimon. Lupakan rasa sakit. 可愛いなら Kau takut 私 pegangan の手を tanganku. 握って目をつまっててこの前みたいにね Betul, sama seperti terakhir kita. Mizuki, hater. Sial kau hater. Dapat juga tangan Mizuki hater. Aku iri sama kamu hater. Ayo loading lama banget lah. Cutscene. Aether. Tenggelam. Oh. What the cutscene, bro? さあ行くよ Pegang yang 夢 erat. 空の仕事はここからだ Nah, Paimon nggak usah dikasih, dia udah terbang. Yo. Kenapa? Dia ngasih mimpi indah ke semua orang yang lagi tidur. Enggak, itu ada kunci-kunci. Oh, mimpi buruknya dimakan sama baku-baku sama tiaranya. Ya, ini lucu, lumayan lucu juga ya pakai sempak doang gitu. Pakai celemek atau sempaknya? Yang itu bro. Mizuki. Yo. Ending kah guys? Ending kah guys?
Yo. Akhirnya Inazuma dikasih mimpi. Semua mimpi buruknya dimakan sama peliharaannya ya. Dari teror Emura gitu. Nyata bukan salah Emuranya. なんとか終わった Dapat SS 手を bagus. 頼んでおいてよかったよ Ya, paset. Enak sekali 旅 rasanya. 人興味深い問題を思いついたよ Manusia lebih banyak mimpi indah atau mimpi buruk? どっちが多い Mimpi buruk. やっぱり Berarti kamu juga sadar ya. 実は Hanya orang yang bergumul dengan emosi 自分の負の negatifnya. 感情を処理するのが苦手 Semua なんだ dimasukkan ke hati そ sampai の感情は membusuk 心 dan の berubah 奥に menjadi 隠 mimpi され buruk. いやだから人間にとって悪夢の方 Maka が dari いい itu 夢よりも manusia はるかに umumnya 多い lebih banyak mimpi buruk 大半の daripada 人の mimpi いい indah. 夢は刹那的で Dan mimpi indah あまりに biasanya も lebih 希少 singkat, だ sebentar 他人 sekali. が分かち合う余裕 Jarang なんてない terjadi, sampai nyaris mustahil diceritakan ke orang lain. 中には私たちあ夢食い箱に悪夢を消 Bakal 化 ada されないと juga いい夢を orang 見 yang られない人も seenaknya. そういうわけで Makanya jatah makan kami itu umumnya tidak い enak つも悪夢なの dicoba seperti apapun. どれだけ努力して Keadaan も tetap その現 seperti 実を itu 変える terus. 私ね昔夢食い Aku 箱 dulu は percaya 悪 ilmu 夢を baku 食べ adalah るための semata-mata 道 hanya 具でしか untuk なくて tempat 終 pembuangan わりの mimpi ない buruk. 区域に閉じ込められたとえ心理 Aku 療法士 menyebutnya であっ diri ても psikolog. 暗い気持ち Tapi は避けられないの aku sendiri pun kadang 私にとって bisa berpikir それが negatif. 唯一の心の問 Ya 題かもし itu れない saja dari masalahku. 心理療法の知 Tapi 識を setelah 勉強 belajar して di から psikologi, こんな可能性を考 aku えてみたん jadi だ punya pandangan baru terhadap semua 治 ini. 療を通して自分の喜怒哀楽をそしたら Dengan demikian, いい夢を見る aku 人 akan がどん lebih どん banyak 増え orang て yang そ berkapasitas れを ruang 分か kosong. ち合える Dalam benaknya cukup untuk mimpi indah. Dan mereka ceritakan もしくは考 lebih えが甘 tepatnya いとも naif. 言えるかな今までこんなにたくさん治療を行ってきたのにそれが実現したことだから Terima kasih baru setelah kenal dengan Miku, maka 君に出 aku 会って bisa yakin bahwa mimpi ini, doa ini pasti bisa terwujud. 私の心の問題はこの Obat 治療で mujarab もう十分 kadang melanda benakku. Yo, 随分探したぞここにいたんだな Paimon, kenapa kamu gangguin bunga? さっきバクたちの悪夢を食べてるとこを見てたんだけどみんなお腹をそういえば施術の予約をしようと思ってたもう遅いし Sudah di ujung sudah. Besok lagi ya. そうかでも夜はまだ長いもう少し月をな Miku. Quest Mizuki selesai. Let's go, guys. Mizuki. Let's go. Let's go, man. Oke guys, mungkin sampai sini dulu videoku. Questnya telah selesai. Mungkin selanjutnya aku bakal mencoba quest Kokomi ya, karena itu menyangkut quest Archon quest juga. Yup, sampai sini dulu videoku. Maaf ya kalau ada salah kata atau mungkin delay ya, karena aku juga lumayan rada sibuk sekarang. Yo, see you next time. Enjoy the next video. Dan semuanya goodbye. Bye bye semuanya.